хъвазвайди ина яд. Ина пищеблокдиз тухванвайди я чна линейка. Ахпа ина отӀа багъдин бочка авайди, гьанизни тухванвайди я. Гьаниз санизни яд теквез почти вацралай гзаф, кьве вацрахъ агакьна гьакӀ. Чна отӀа мегьлейрилай шлангар вегьена, бак ацӀурзава. Гьа бакдай са бубат герек атайла уборщицайри чкаяр сунарнава винел пата. Ахпа къене пата кӀвалахар авунва, ремонтный кӀвалахар. Гьабур вири гьа паталай яд шлангар кутуна завхозди са маса авай чкадилай ман, тамун булахар хканвай сад кьвед ава, гьахьтинбуруз ятар ава ман. И хуьруьн общий линияни ихьтин линиядиз яд авач. Гьана гъана авунвайди ийидай кӀвалахар. Гила атана 1 сентябрь жезва. Ибуру са вуч ятӀани бак эцигзава, гьа бакдиз гьа къвезвай стӀал авахьда, ахпа гьанлай вирида сад хьиз пайда лугьуз, къени инал са 20 кас алай кӀвалахзавай абуру, гилфуниз хъфенвайбур исятда. Исятда сад лагьай хквезвайди. ГьакӀ жеда лугьузва, гила завай жеда лагьана ацукь жедач хьи, атана вилик пад сентябрь я, пака школади яд авачиз жедач хьи. Мус хьун лазим я гьабуру чпин гафара? Чпин гафарал гила гьи са неделядал, кьве неделядал жедайди. Ибуру, гьа, хуьруьн. И кьве варз вилик яд авайла, бес кьадар яд къвезвай тирни? Ва гьамани бес кьадар къвезвачир, но чавай бак ацӀур жезва, пищеблокда яд жезва, тӀимил авайтӀани, но яд ава ман, постоянно яд ава. И школадин дердияр гьа инлай къачуз ийизвайди я? Гьа инлай къачуз ийизвайди. Къене пата яд авач ман? Къене пата гьа пищеблокда ава яд. Мад санани авач. Пищеблокдиз инлай тухванвайди. Ина авачир лагьана жезвай туш. Гьа проблема вообще кьуранвайди я. Проблема гила цӀи вири хуьрера ава, и адахъ галаз связанный заз чиз, и чимивилер. Гьелбетда, кьитвал вири районда гьисса ман. Са вахтунда им школадиз аялар хквезвайди цӀи, ихьтин девирда, азарарни муькуьбур авай девирда, авахьна физвай яд школада обязательно кӀанзава. Вся Роспотребнадзор атана чаз и дополнительное образование патахъай лицензияр лагьанвай тир ман. Гьа и яд, и гигиенический я, и абур себеб яз, заз несоответствие кхьена, хъфенвайди я, мад вуч ятӀа чидач. Гьа, квезни лицензия ганвач ман? Чазни, гьа, дополнительное образование лицензия авач, муькуь лицензия авайди, основное образованиеди ман. И дополнительное образованиеди лицензия гьабуру лагьана, за куьлуь-шуьлуьяр лагьана, ам авуртӀани лагьана, ну, ихьтин кӀвалахар лагьана, завай лагьана, ам жедач, туькӀуьриз жедач. Раньше чаз ихьтин проблемаяр жезвай, гзаф яд авачиртӀани яд авазвай. Ахпа Нариман Шамсудинович атайла чна икӀ ам авурди, гьи бак эцигдайвал хьана, да, пул ахъайна, и бак эцигна чна. А технический кӀвалахар чна гьи бакда авай целди ийизвай ман. Ахпа гила гьа бакдиз яд хкведай чка амач. Проблема хьанва и хуьрера ци, гьа бакдиз яд хкведай чкани авач. И авунвай асунар, гьабур вири фена паталай яд гъана авунвайди я, гъили яд гъана, ведрералди яд гъана авунвайди. Гила гьанизни бес гьа бакдиз яд къведай чка кьуранва, авач хуьруьн ама кӀвалахдин линия. Ине им питомник тир чи Январ муаллимди кутунвай, къелемар гьасилда лагьана, ани чӀехибур тайлан лагьай тир, отӀа девиррин, чуьхверрин, ичерин, гьахьтин къелемар кутуна. Квез аквазва ингье эчӀин авунва, аман авунва. Гьи завхозди гьа бакдиз са гьинай ятӀани шлангдалди яд гъиз, са бубат ам авуна. Арадал гъана. Гила ингье гьамани хквезмач гьа ядни. Гила за вуч авун лазим я? Ибур къелемар цанва. Шуьмягъ къелемар цанвайди самбар. Самбар почти 200-в агакьна. Гьа шуьмягъ къелемри чна стӀал-стӀал кӀватӀиз яд ганвай. Гила амач гьа яд. За вуч авун лазим я, заз чидач. Гьуьрметлу юлдашар, къе райондин администрацияда совещание фена райондин школайрин ва образованидин хилен руководителрихъ галаз. Анал гьар жуьре месэлайриз килигна, кьилийрикай сад яз и алай цӀинин йис кьурагьдиз атун себеб яз гзаф чкайра хъвадай цин, дигидай цин кьитвал ава. Абурукай сад яз чи райондин и гуьнепатан хуьрерикай чӀехи хуьр яз Шихидхуьре школа ачухун патал са кьван чаз виридаз вахт тӀимил ама. Лугьун хьи, цикай кьве варз ялда чеб магьрум яз. ГьакӀ хьайила идай кьил акъудун патал чун къе хуьруьз атанва. Исятда зи суьгьбетчи хуьруьн поселенидин кьил Къамбалаев Шамил Рагимович. Салам алейкум, Шамил стха. Алейкум салам. Гьелбетда, куьн жегьил пешекар яз, руководитель яз квез чизва дердияр, куь хуьруьн итим я, гьихьтин себебар яз яд амач, им виликдайни хьайи кӀвалахар яни ихьтин? Яд тахьунар. Яд тахьунар, раньше гъвечӀи чӀавуз, зун гъвечӀи чӀавуз зи рикӀел алама, цадай тир инрайтӀа никӀер, вирел къвена, и чкаяр амукьдачир, вири чкаяр жезмай кьван чкаяр инсанри цадай тир техилар. Ахпа гила я багъларни авай, багълар авай, ятар гузвай инсанри раньше. Ну, авайдалай исятда кьуранва, вучиз лагьайтӀа я техилар цазмач, я са ихьтин Акъвазайдалай, жазайдалай, квез аквазвайвал, гьажверни, марфарни тӀимил къвазва. Кьуран, на самом деле, исятда са чи поселениедилай вири акъвалара гвай поселенияра, Испик, Ратягъский, вири чкайра ава проблемаяр. Ну, са тӀимил кьван инсанар гъавурда акьазвач. Вучиз лагьайтӀа, я тӀимил хьайила, раньше булахда, куьчедин кьвал жедай тир са булах. Вири гьанал фидай тир. За зи рикӀел алама, чи дидеяр, чи бабушкаяр, дедушкаяр, вири са булахдал фидай тир. Гила виридаз кӀвалера условияр хьанва, я тӀимил хьанва. Гьа чӀавуз гзаф авай са булахар тир, а исятда вирида кӀвалериз хутахнава, и тӀимилни хьанва яд. Исятда чна алай вахтунда заз, гьани, и школадин директор Раида Сабировнади зенг авурди я, буквально чун са 10-15 къван вилик рахайди я, школадин муаллимрихъ галазни, школада яд авач лагьайла, анал чна хуьре са сход авуна, организоватьна сход авуна, авай гьа тӀимил яд вирида сад хьиз фидайвал, гьадавал чна инал авунай тир са ихьтин резервуар. Амма не уже чи гъиле аваз и са хуьр туш. Идакай са хуьруьз бес жезва, я? Ва има хуьр и пата мегьледиз я, а атӀа пата мегьледиз чна исятда и куьтягьна, гьа патазни гъиле кьада. И амай хуьрер вири гьакӀа чна Пипер хуьре, накь Пипер хуьре тухвайди я сход. Исятда чаз ама Хтунарни, Хтунрин хуьрни и Зурабар. Гьа хуьрерани чна сходар тухвана бидайди я. Ну, исятда инал алай вопрос ада туш, исятда инал алай вопрос Шутхуьруьн школадиз яд хьунин вопрос я. Анал са инсанди лагьана лугьузва, школадиз яд гудач лагьана, зун хуьруьн бригадайрихъ галаз, мад инсанрихъ галаз, виридахъ галаз рахана, яд гузвай са касни аватӀа школадиз, яд гузвайди я. Тугудай ахьтин маса авач? Масана гила чаз къачудай чка авач, чна чаз авай цикай са кӀвализ гузвай хьтин яд, даже са тӀимил кьван гзафни гуда чна школадиз. Ата чешмейра гьикӀ ава? Чешмейрани тӀимил хьанва, авайдалай, ата са кьуд-вад йисан вилик авайдалай уже кьвед-пуд сеферда тӀимил хьанва. Раньше ихьтин проблемаяр авачир, раньше гьакӀ физвай турбадилай ида адаз кутуна, гьарда вичиз кутуна тухузвай тир. Гила яд кӀватӀна хьиз ёмкостиз, яд кӀватӀна хьиз ёмкостиз, вирида сад хьиз пайдавал. Инсанар исятда са тӀимил кьван инсанри гъавурда акьазвач. Инсанар, например, хуьре 60 кас яшамиш жез хьана хьуй, 70 кӀвализ, например, яд физва. Кьвед-пуд касди, например, ятар сад-садав гвайбур жезва, гьакӀ хьайилани яд ам жезвач. Лучше гьа патарал хъфизвай 10 касди яд агална хьиз, ам вири хуьруьнбуруз фидайвал. Гьахьтин меслятар ийизвайди я, чунни проблемаяр, обращаться хьиз са проблемадизни, са проблемадихъ анал къвезвай туш, жезвайвал чна ийизвайди кӀвалах. ГьакӀ хьайила вучиз, има цин проблема, има виридалай герекзавайди яд я. Цин проблема чна решать ийиз алахънавайди. Ну, инал кьве гьафте я заз чиз аламайди, школа башламишдалди, яд жеда, значит, нет, куь? Аллагьди гайитӀа, яд жеда. Яд жеда, вучиз лагьайтӀа ина чи гъиле авазва, ёмкость почти куьтягьзава чна, ина вилик ква. Им тухвана ина чандал, жедайвал пайда. И если и патаз чна хуьруьн, анал авазва пуд, ама, источникдай яд къвезва. Са почти 50-ка шлангда авай яд са инсандиз физва. Заз чидач, са 30-ка жедан, 40-ка жедан, точно исятда амазма. Гьам са инсандиз физва. Гьа цик исятда вообще хкуьрнавач. Шутхуьруьн юкьвал алай булахни авуна хьиз са ёмкость, ани кьилерай, хуьруьн юкьвал яд хьана кӀанзавайди, авуна хьиз ани ёмкости ани кьиляй атӀуз, абур, инсанриз выходар. А если хуьруьн юкьвал обязательно яд кӀан жеда, гьа хуьруьн булахрин кӀаняй хьиз акъудна, хуьруьн агъа булахдин анал эцигна са кран, хуьруьн юкьвални яд жеда, инсанризни яд жеда. А то, что хуьруьн юкьвал алай яд ама гьакӀа хулай агъуз авахьнавайди, адакай авай са хийирни авач. Гьелбетда, гьелбетда. ГьакӀ гьахьтин меслятар ийизвайди, яд авач лагьайтӀа, авач лагьана жезвай туш, яд авайди чаз. Гьелна кӀанзавайди месэла. Яд чна исятда дуьз пагъун кӀанзавайди.